kami dari kotakpensil.com untuk membantu Anda menggunakan mesin jilid Ovistar WM31. Berikut liputannya. Pertama, kita pasang tuas yang paling panjang, yaitu di paling depan, seperti ini. Kita tekankan menggunakan mode dan kita putar. Ini fungsinya yaitu untuk melubangi. Kedua, kita pasang tuas yang paling belakang, itu yang paling kecil. Fungsinya yaitu untuk menjilid spiral. Sama, kita kencangkan lagi seperti ini. Jumlah lubang pada mesin ini yaitu 40 lubang. Dan mesin ini mempunyai ukuran kertas yaitu A4 dan F4. Untuk pengaturan lubangnya pun mesin ini dapat diatur dan jarak margin dapat diatur sesuai keinginan. Langsung saja kita praktikkan. Kita praktikkan untuk melubangi. Maksimal melubangi pada mesin ini yaitu maksimalnya sekitar 15 lembar dalam satu kali pelubangan. Langsung kita tekan. Ini dia hasilnya. Mesin ini mempunyai hasil lubang bulat. Karena mesin ini pengaturan lubangnya dapat diatur, maka kita coba untuk tidak melubangin. Agar tidak melubangin di salah satu kertasnya, maka kita tarik seperti ini. Kita tekan lagi. Maka tidak akan melubangin. Sekarang kita coba untuk jarak margin. Kita coba untuk jarak margin yang paling dekat, yaitu ke warna hijau. Langsung saja. Maka hasil dari ujung kertas ke pelubangan sangat dekat. Kita coba lagi dengan yang sedang, yaitu yang berwarna kuning. Maka jarak lubang ke ujung kertas akan berbeda. Kita coba untuk jarak margin yang paling jauh, yaitu berwarna merah. Kita bisa bandingkan antara yang dekat, sedang, dan jauh. Selanjutnya, kita coba untuk menjilid spiral. Kapasitas mesin jilid ini yaitu maksimalnya 125 lembar, yaitu 3 baris satu. Artinya, mesin ini dapat menggunakan ukuran spiral dari 1/4 sampai 9/16. Langsung saja kita coba untuk menjilid dengan menggunakan ukuran spiral yaitu 1/4 dengan kapasitas jilid 25 lembar. Caranya, kita angkat seperti ini. Kita masukkan kertas yang sudah dilubangin ke spiral seperti ini. Lalu kita angkat.
Saat akan menjilid, posisi spiral yaitu letter M seperti ini. Dan kita atur, di sini ada pengaturan sesuai dengan ukuran spiral yang saat ini kita gunakan. Contohnya, ini menggunakan ukuran 1/4, maka kita putar ke ukuran 1/4. Kita letakkan seperti ini dengan posisi letter M. Ini fungsinya untuk menahan kertas seperti ini. Langsung saja kita tekan. Inilah hasil penjilidan dari mesin jilid Official WM31. Untuk membuka hasil sampah belubangan, bisa kita buka di sini. Mesin ini mempunyai kartu garansi, yaitu 1 tahun langsung dari Ofistarnya. Demikianlah cara penggunaan mesin jilid Ofistar WM31. Untuk info lebih lanjut, Anda juga dapat menghubungi kami di 021294111110 atau Anda juga dapat membuka website kami di kotakpensil.com. Sampai ketemu di video selanjutnya.